Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:02 nin hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarang kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal, aprobado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas kan klase sa Hulyo 29, 2024 asin magtatapos sa Abril 15, 2025 para sa school year 2024-2025. Ang nasabing lakdang iyuan para maibalik na o kaya para sa pagbabalikan school days sa traditional arrangement. Kasuhapon, kinahoron ni Presidente Marcos si Vice Presidente asin DepEd Secretary Sara Duterte sa Palasyo kan Malacanang kung saan nagpresentar nin duang opsyon para maibalik sa dating June to March ang school calendar. Ang enot na opsyon iyoan magkaigwaning 180 school days asin na 15 in-person Saturday classes, mantang ang ikaduang opsyon iyoan magkaigoning 165 school days as in-person Saturday class na parehong magtatapos sa Marso 31, 2025. Alagad na sinabi ni Presidente Marcos na halipot ang 165 diyas as in habo man maglaog ang mga estudyante kada Sabado. Kung kaya sinabi ni Presidente Marcos na imbes na magtapos sa Marso 31, 2025, dapat na i-adjust kan DepEd school year sa Abril 15, 2025, tangani makumpleto kan mga estudyantes ang 180 aldaw para dai na maglaog pa sa aldaw ning Sabado. And then para sa school year 2025 to 2026, mabalik na sa June ang karalasehan asin matatapos na sa dating bulan na Marso kan masunod na taon o sa 2026 ang dating tradisyonal ng school calendar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Mientras tanto sa iba pang bareta, kinuwestiyon kan mga kongresistas si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte asin administrasyon kaini sa padagos na status quo o walang galawan policy sa ayungin Seoul maski nang ganaan Pilipinas sa arbitral court. Ginibo kan mga kongresistas ang pag-question matapos na sabihon ni dating Executive Secretary Salvador Media Aldea na ipinagpadagos kan administrasyon Duterte ang napagkasunduan ni dating Defense Secretary Voltaire Gazmin na dating Chinese Ambassador Ma Keqing na magpautob nin status quo sa ayungin Seoul maski nanggan ang Pilipinas sa arbitral court. Base sa kasunduan,
tubig asin pagkaon sana ipapadala sa mga soldados na nasa BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Dai maning ipinaluwas na ebidensya si Media Aldea manungod sa pigasabing kasunduan ni Gasmin asin mantang sinabi ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na daiining aram sa nasabing kasunduan. Dai papigrekomendar kan Department of Health na magpautob ning mandatory border control asin travel restrictions asin ang pagsulog nin face mask kasunod kan paglangkaw kan kaso nin COVID-19 flirt variant sa Singapore. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Health Secretary Ted Erbosa na ini sarong variant under monitoring pa asin bako pang variant of concern. Katakod kay ni pigabisuan ang publiko na sumunod sa minimum public health standards arog kan proper hygiene asin self-isolation kung makakamati nin sintomas kan influenza-like illness. Daiman pighali ang posibilidad na may flirt variant naman sa nasyon maski dai pang magkakanigo na sample ang DOH para ipairarom ini sa genetic testing. En kaso magdako lang COVID-19 sa nasyon, dangan ini tatawan ng atensyon kan Philippine Genome Center. Ibinulgar ni Senador Riza Ontiveros na may koneksyon sa mga kriminal si Bambam Tarlac Mayor Alice Guo. Sigun kay Ontiveros, ang mga ini iyo ang kapwa incorporators ni Guo sa sayang kumpanya na Baofu Land Development Incorporated. Ipinahayag ni Ontiveros na base sa mga dokumentos kan Securities and Exchange Commission kan taon 2019, duwa ang mga kapwa incorporators ni Guo sa Baofu na sinda Chinese national Sang Ruijin asin Dominican national Bao Yinglin iyo ang nahampang sa mga kaso. Si Jiang Ruijin iyo ang convicted ka nakaaging bulan dahil sa money laundering cases sa Singapore, mantang si Bao Yinglin iyo ang nahampang man sa mga patong na kaso. Tinaawan doon ni Ontiveros maski pa sabihon nag-divest na si Guo sa Baofu bago pa man magdalagan sa pirilaan kan taon 2022, mantinido pa ang katotohanan na may connection ini sa mga kriminal. Binaliwala ni dating Department of Health Advisor Dr. Tony Liatson ang ipigsangat na cyber libel kan Belkens Pharmaceutical. Sinabi niya na gusto sanang pagtakpan kan kumpanya ang mga nangyayari na anomalya asin pananakot sa mga kritiko. Dagdag pa niya na sarong desperadong lakdang ang ginibukan Belkens asin pagmanipular sa opinyon kang publiko. Nanindugan pa ini na dai siya mapadaog sa nasabing mga pagbabatikos. Matatandaan ka nakaaging Martes nagsaangat ning kasong cyber libel ang Belkens Pharmaceutical laban kay Liatson. Mapadara nin surat sa Kamara si Office of the Presidential Advisor on Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon para sa giraray na investigaran ang mga propiedades kan ABS-CBN. Sa press conference sa Quezon City, sinabi ni Gadon na dapat nabuhayon ang isyo sa dagang kinamumugtakan kan edifisyo kan nasabing kumpanya. Ini dahil dai pa natatapos ang isyo sa ginibong pagdangog kan Kamara manungod sa franchise sa kanasabing TV network. Paliwanag pa ni Gadon na dapat linawon muna sa Kamara kung paano na itao sa Familia Lopez ang Power Distribution Company matapos ang martial law. Bareta sa ibang nasyon. Inatindiran kan rinibong residentes kan Iran ang pag-abot kan bangkay ni Iranian President Ebrahim Raisi na nagadan matapos bumagsak ang piglulunadan na helicopter. Kasabay niyang nagadan si Foreign Minister Hossein Amir Abdullahian asin 5 iba pa. Hali sa Tabriz, ang ikaduang pikukonsidera na pinakasagradong siyudad sa Iran kasunod kan Mazad, nag-abot ang bangkay kay ni sa Tehran.
mantinir ni nagkapirang aldaw sa Tehran ang bangkay asin duman gigibuhon ang funeral ceremonies. Nakapatyente ini sa Grand Musalla Mosque bago ibalyo sa makasaysayang Imam Reza Zrain sa Masad asin duman gigibuhon ang iba pang seremonyas. Sa ngunyan nagpuo naman ang investigasyon sa nasabing insidente. Matatandaan ka nakaaging Lunes biglang nawaran ng kontak ang helicopter kan presidente kung sa inhali ang grupo sa Reizi sa boundary kan Azerbaijan. Saladukan sports. Sagkod gunyan may sulog pang ni Bray si national fencer Zam Katantan 2 bulan bago sumabak sa 2024 Olympic Games sa Paris, France. Nagkaiguan ang 22 anyos na si Katatan nin sarong left ACL injury sa iyang pagpartisipar sa women's foil event sa nakalis ng Southeast Asian Games sa Phnom Penh, Cambodia. Katagod kay ni naglalaom si Katantan na madoble ang pagbuhat ni national weightlifter Heidelin Diaz o kay Heidelin Diaz sa kainot-unuting Olympic gold medal kan Pilipinas. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Angel Mustasa asin Jen Matthew Balyaran. Mega Force Patrol Tatanems Flora sa Control Technical sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahin hapon.